Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. You alone can do it. Yes, hallelujah. You alone can do it. Nɔvi ye ge ɖe subɔsubɔ me. You alone Yi ɖe ɖokuiwò me. To na Mawu be eye ɖeka la te wɔe. can do it. Hallelujah. Whatever mess up in my life. Tsɔ ɖokuiwò nɛ le gaƒoƒo ya me. My Lord, you alone. Do gbe ɖa ya nɛ to hadzidzi me. Nɔvi haya ko le se he hagbe ko le sea ɖe. Egbe ɖo ɖa ye prière ye wòle wɔ. Can do it. To ne be Yehowa wò ɖeka la te wɔe. Nuke me mle to nuke le wɔ gbawo tso gbe. Ke le agbenye me yo yome ti wɔ. Yehowa wò ɖeka la te wɔe. Nothing is too hard for you. Ŋɖe kpekpe mu le kese ŋu na wòakpɔ Yehowa. Nothing is too tough No. for you. Hallelujah. Nothing is too Ŋɖe kpekpe ŋutɔ mu le. you, Lord. Kekpe na wò Yehowa Mawu akpa o. Believe Le agbenye me be wò Mawu wò mate wɔ. can do it. Mu xɔe se be wò ɖeka la te wɔe. Nothing Nuke me agbenye me le to sɔgbawo tso gbe. Ŋusẽ le asiwò. is too tough for Hallelujah. Nothing is Nɔvi yi ɖe ɖokuiwò me na dzi haya le nyateƒe me. Wòle do gbe ɖe ame eve na Yehowa Mawu le gaƒoƒo ya me le hadzidzia me. Ye mu ka ɖe edzi be yeaka asi ŋuti o. To ne be yesɔ ye ɖokui nɛ. I surrender my life. Mebɔbɔ ɖokuinye na wò Yehowa. Come and take control. Va wɔ control le agbenye me. I surrender my Tsɔ ɖokuinye de asi na wò tɔrɔli. Come and take control. Enye nye sia Yehowa. Here I Gblẽ nɛ, here I am. Nye nye sia. Here I am. Mele ŋkuwò me. Do whatever you alone. Nu ke Yehowa la te wɔ nam ye ŋutinye la kɔ kpoa ɖe. Ye ma do go le fukpekpe sia xaxame yome titi ya me wɔe nam eha gɔme wa. Nu ke wò ɖeka pɛ la te wɔ magbetɔ agbetɔ ŋɖo la kpe ɖe ŋuti o. You alone. Wò ɖeka wò su wɔe nam Yehowa eke ye nyi be wò ɖeka wɔ ne ye ŋuti kɔ na wɔe nam. My life Tsɔ nye agbe de asi na. to you. Nɔvi nye subɔe le gaƒoƒo ya. Do whatever You alone can do. I surrender my life unto you. Do whatever you alone can do. Yes. I give my life to you, Lord. Do whatever you alone can do. Nɔvi wɔ prière ya na Mawu le gaƒoƒo ya. Sɔ kaka dziwò me. Praise the Lord. Belong to you, Lord. Yes. Hallelujah. Do whatever you alone can do. My master, do whatever Hallelujah. you alone Hallelujah. can do. Thank you, Jesus. My Savior, do whatever you alone can do. My Maker, do whatever you alone can do. I belong, I belong to you, Lord. Do whatever you alone can do. Hallelujah. I Thank you, Jesus. I belong to you, Lord. Do whatever you alone can do. Mawu ne yra wò. Mawu ne yra wò. Mawu ne yra wò. Mawu ne yra wò. Subɔe le gaƒoƒo ya me. Subɔe, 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 subɔe. Hallelujah. Subɔ fia dzi fia. Hallelujah. Subɔe le gaƒoƒo ya. Subɔ Mawu le gaƒoƒo ya me. Edze, edze, edze na bubu. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Subɔe. Thank you, Lord. Hallelujah. Da akpe ne eɖeka la te wɔe nɔvi. Eɖeka ye la te wɔe. Eɖeka ye wɔnɛ. Hallelujah. Mawu ne yra o. Amen. Mawu ne yra o. Mawu ne yra ame sia ame. Dziƒovitɔ ne yra ame sia ame ke le to dzi. Nɔvi ye Mawu la do go godo. Yesu la lé asi na wò la zɔ gba kple wò. Ŋkpɛ ke le lé wò alo nu ke va na agbeme nɔ. Nu ke ko ye be yemaɖe asi o na vo. Nɔvi Mawu aɖe le gbesɔsɔ. Hallelujah. Egbɔe mi va. Egbɔ ko mi va na gasiagame. Gbanɔ ready le gaƒoƒo ya. Gbabla ceinture si be leke ne avion dza xo emi blana ceinture. Bla ceinture nene. Yehowa da wɔ nu gãgãwo egbea. Mawu dza ga wɔ nu gãgãwo na wò egbea. Mawu dza ga ɖe ŋkpɛ gãgã ɖewo nɔ. Mawu dza ga ɖu dzi na wò. Edzi ne dzɔ wò. Hallelujah. Praise the Lord. Nɔvinye tsɔ wò Biblia. Hallelujah. Tsɔ wò Biblia gba kplim ɖe kuku. Hallelujah. Na yi ɖo Psaume 113 verset 5 à 6. Psaume 113. Hallelujah. 5 à 6. Praise the Lord. Hallelujah. Psaume 105. Alléluia. Psaume 105. Verset 5 à 6. Exlẽ bena ɖe, Who is like the Lord our God, the one who is enthroned on high, who stoops down to look on the heaven and the earth. Praise the Lord. Hallelujah. Who is like the Lord our God, the one who sits enthroned on high, who stoops down to look on the heavens and the earth. Hallelujah. Ame kae sɔ ku Mawu ma o? Ame ɖeke o. Praise the Lord. Version bu gagblɔ bena ɖe. Verset 5 à 6. There is no one like the Lord our God. He lives in the high above. 6 gblɔ bena, but he bends down to see the heaven. Hey, yeah. And the earth. Praise the Lord. Nɔvi mi se nu ke me nu ke ye nua gblɔ na mia. Nya be mi se gɔme. Wobe ɖe ame ke le live on the high, high dziƒo bo. Vɔ woga bena ɖe ebɔbɔ na keŋkeŋ gbe gakpɔ na dziƒo. He bends before ela kpɔ heaven. Egɔ be egakɔkɔ gbɔ dziƒoa tsã. Praise the Lord. Egɔ be wa. Hallelujah. Wobena ɖe ame ke nɔ anyi ɖe dziƒo boo. Vɔ ega yi edzi gblɔ bena ɖe he bends. Egɔ ebɔbɔna. Gbe kpɔna dziƒo to see what? Heaven. Egɔ be ekɔkɔ. Mawu ke nye ko mi du te na. Mawu ke nye ko mi sɔ ne be la te wɔea. Mawu ke nye ko mi gagblɔ be ah ewɔnɛ lo. Ha va leke ya le en tout cas nye mu nya o. Mawu ke nye ko mi gblɔna na nene ɖe. Wobe eya nye Mawu ke nɔ anyi ɖe dziƒo boo. Gba bend na, gba kɔkɔ, gba bɔbɔ na. Gbe kpɔna dziƒo. Egɔ be eto dziƒoa ŋuti, egɔ be eto nu sia nu ŋuti, egɔ be ame ɖeke megali o. Praise the Lord. Nye mu nya be Biblia gagblɔ na mi be so dziƒo nye mu nya didime nene ke ye o. Va anyigba ya dzi, ebe afɔwo le anyigba. Ye nye ŋutɔ mu sɔna ŋɖe kpena nɛ. Biblia mu gblɔe o. Vɔa nye ŋutɔ edona gbe, nye sɔ kpe Biblia o lo. Vɔa nye ŋutɔ edona gbe ɖa nene bena ɖe le ke dziƒo be ekɔkɔ bo wu dziƒo. Ye ba fɔ tso dziƒo va anyigba dzi be sɔ anyigba sɔ da ɖe. Sɔ afɔ da ɖe edzi afɔdodzinu. Enye tɔ musɔ kpena le prière nye me menye be musɔ le kpe Biblia ye o. Be Mawu wa keke abɔ me leke aɖe. Si eke mi dza wa tu na mi be ne keke abɔ me leke aɖe. Est-ce que CDP le nea? Jamais. Unlimited. Egɔme ŋɖe kpem le nye ko ba gbe me ke Mawu wa mate wɔ. Hallelujah. Ŋɖeka mi la nɔ biɔ Yehowa everyday le míaƒe gbedodoɖa me nena mi xɔse. Nɔvi ehiã nena mi xɔse. Hallelujah. Nena mi xɔse. Praise the Lord. Hallelujah. Xɔse ye hiã mi. Nena mi xɔse. Yehowa la na xɔse la su mía si be leke mi le gblɔe míanya be la te wɔe. Praise the Lord. Nɔvi, mu be mi ŋu xɔse o, mi xɔna sena. Vɔa gaɖo mo futɔ dzina be yeava tsaka mi be osɔe be lolo nyawoa. Osɔe be leke nye ku exlẽ lo. Vɔa ne mi ɖo nua nu leke nua do go mi lekea, mi bu na nya ko mi xlẽ. Agbetɔ mi nyi nyateƒe nya. Vɔa mi biɔ Mawu be ne empower mi. Ne na mi xɔse atradi. Hallelujah. Praise the Lord. Nɔvi nue Biblia describe Mawu be nyi nɔvi nene bele. Kui ɖeka mu to le me o. Ŋɖe kpem le nye gbakple ŋuti ke mate wɔe o. Xɔse hiã na mi. Vɔa nɔvi, leka leke bele. Ko gbe kplɔe do ya koa, enua la ke na kokoko ye nu kekea le nye gbe. Amenuvela wa ɖe. Dɔme leke be kɔkɔ mi se, le be dzani mi se, nene be dɔme hã nyo. Nɔvi, ela do go. Mawu ne yra o. Amen. Míagado gbe ɖa le gaƒoƒo ya me. Praise the Lord. Hallelujah. Mígado gbe ɖa ne be destiny wo wa me ke le ka dzi. Ame sia ame do destin, destiny. Praise the Lord. Hallelujah. Destiny. Ye ma ye dzi ɖe be to fulfill your destiny. Ke gbe bia be destin alo destiny wo la ve mi me be srɔ̃me la ve me srɔ̃me nyina destiny. Nɔvi nua me ve ɖe le ke nye kuwo mi ɖo la wɔ do tom. Praise the Lord mde kuku. Hallelujah. Enua me vea le nyinu kɔ tutu gbã nɔvi odo la do gbe ɖa. Na wo sɔme ba ƒudu va gbɔ kaba. Ne wo destiny ba tu o. Esɔme le nyi futur. Destiny le nyi futur. Tomorrow esɔme. Ne ba tu dze gba kple o kaba ɖe. Mi do la do gbe ɖa. Mi do la do gbe ɖa. Axɔ míabe nuwo le futɔ abosam ba si me. Ado ŋugbe dome gbɔgbɔ kɔkɔe. Eƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ba empower ba do ŋusẽ mía me sia me ke le kaya dzi le se ŋkɔ nye le around the world le xixia godoo. Fi ke ke ko prayer ya vana. Destiny le asi o. Esɔme nyuie le asi o sister brother. Ne mu le va wa because ame ɖe te ɖe anyi. Nɔvinye xixia me mi le Biblia be xixe ke me mi le xixia le wicked xixe dze vɔ me ye. Wokpɔ wo le TV, wokpɔ wo sɔme, wokpɔ wo dzidzɔ ke le nɔ te kpɔ. Yewo nɔ anyi ɖe dzi. Vɔa ne wodzi be yeaxɔe ɖe, praise the Lord. Eye wɔ mi xlẽ nua le Psaume 113 à 5 à 6. Be Mawu ke le nyigba kple osi. Gbe míabe destinéewo, míabe sɔme la nɔ zɔ blewu ɖe. Erreur ɖe le afi ɖe ɖo Mawu ke le nye ku osia ɖe. Eye mi describe, eye mi décrit sa le Biblia me wa alo Biblia décrit. Ate o la te kpɔe fi bena esɔme wa ke le asi wa ese ŋu Yehowa ye wɔ ye mu ƒoxa wa na mi. Agbenye le asiwò me Yehowa yra yam. Do whatever. Nene ha gblɔ. Do whatever, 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 whatever you alone can do. Hallelujah. Ne bia be destiny o ba ƒu du va only God. Eɖeka. Ye la te wɔe na mi ba ƒu du va kaba. Ne mi ba si ba su sɔme nyuia ŋutia ɖe. Yehowa ame ke kɔkɔ gbogbogbogbò ye mu xlẽ fifi dzea. Ye koe la te wɔ ɖe le miaba gbe me. To miabe gbeɖoɖa through our prayers. Hallelujah. Praise the Lord. Mi do la do gbe ɖa nɔvi. Mi la make ŋusẽ our miagblɔ be our power to change hands of the enemy to the hands of the Holy Spirit alo Holy Ghost. Mi do la do gbe ɖa mia involve gbɔgbɔ kɔkɔe ne ba te axɔ miabe destiny le miabe futɔ la ba si me na mi. Mi do la back Holy Ghost. Hallelujah. Hallelujah. Evegoa, mi ɖo la seek me be restauration, restoration through aggressive prayer. Aggressive prayer, prayer aggressive. Mi te seek me be restoration, mi te seek me be yayra, me be restauration. Enu ko zi ɖe to ba te ava abum va dzi is through prayer, aggressive prayer. Praise the Lord. Hallelujah. Because rest, destiny can only be restored and fulfilled when it's handled with seriously, hello, serious. Hallelujah. Hello, seriousness. Praise the Lord. Excusez-moi. Hallelujah. Magagblɔ ke ke gbe míaƒe destiny la nɔ fulfilled alo anɔ restored alo restored ɖe. Mi ɖo la handle, mi ɖo la handle prière wa ɖe sérieusement. Menye nu wa joke ye o, nɔvie nu we joke bena futɔ na anyi ɖo míaƒe sɔme ye kpo mi la joke mi la nɔ blevi kpo la xɔe awɔ serious prayer. Praise the Lord. Eye mo le kpɔ ame ɖe le determiné be yeasɔ ye be prayer sɔ yi next level because nye kudo be nu ko nye míatɔ míabe sɔme míabe destiny. E nɔvinye destiny nye sɔme nyɔe le asi o ame ke le se ŋkɔ nye Mawu vi. Hallelujah. Nɔvi destiny ma de gɔme na nu ke ŋuti be míado gbe ɖa sérieusement ɖe. Menye le ka dzi o. Míam le tutu ba xo me anɔ do gbe ɖa parce que wònye be temps dzi míami le. Donc mi gblɔna ɖeka ve ko ado gbe ɖa ɖeka ve ko esu. Vɔa axo me be aggressive. Hallelujah. Onye ŋketi be wòle ado gbe ɖa wò ke ye sɔme nyɔe le asi o. Nu ke ŋuti be wòle handle alo wòle ado gbe ɖa sérieusement ne ba nɔ fulfill nɔ ne be restauration ba va restoration ba va. Parce que ame ɖewo ɖe woɖo sɔme nyɔe wu nye gba kple o. Ko womu dzesi Kristo Yesu o. Womu xɔ nyateƒea dzi se o. Ye womu do gbe ɖa aggressivement o. Ame ɖewo ku wobe tɔnbowo le ameɖiƒe ɖa. Woku kudo be sɔme nyɔe. Praise the Lord. Hallelujah. Ame ɖewo mu ku o, wole. Vɔ aha ye futɔ sɔ na wo. Egbolo ye futɔ sɔ na wo. Efififi ye futɔ sɔ na wo. Kɔsɔe be sɔme nyɔ mu le amewo si ke mi le kpɔ brigand gbevu wɔn wa. Yes, of course. Futɔ ewɔ wo nene. Esɔme adodoe. Peut-être woatɔ ɖewo ga sugbɔ ame ɖewo tɔ. Vɔ womu le bene o. Mawu nɔ miwo katã. Womu lé be ne womu nye leke wolé na enya la o. Woalé Yesu kple wobe destiny o. Leke woasɔ Yesu asɔ combine sɔ tsaka kudo esɔme nyuia o. Hallelujah. Ye futɔ vo ŋuti fa na wo. Ame ɖe kpem le ɖe fu na wo parce que prayer ɖe kem le yi woagbɔ ezo ɖe kem le me o. Ye wona anyi ɖe wobe agbe me, wosiki wo ɖe to. Ye wobe agbe trɔ zu whatever. Vɔa nya nye ku wotɔ. Moment ya ke mle ƒomƒo. Mate ya le afi ke nyam le. Afi ke wòle, ede kpɔ afi ke wòle. Ke wòle se ŋkɔ nye. Mudzi ma tutu o. Wò ame ke le gbɔdzɔ. Ewò ame ke le gblɔ be kpɔ, wole gblɔ Mawu nyɔ mle yi tsɔtsi o le vɔa never mu va eme kpɔ o. Alakpae. Egamea esu, praise the Lord. Gamea su na wò, ekpɔtɔ kpo na push. Ekpɔtɔ na do gbe ɖa sese ɖe. Ekpɔtɔ na abak Holy Spirit alo Holy Ghost. Hallelujah. Ne nu kɔkɔe wòava de blibo, ne dzidzɔ wòava de blibo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ne dzidzɔ wɔ ne ba de blibo. Praise the Lord. Nɔvi yɛ míado gbe ɖa aggressive. Hallelujah. Nɔvi le gbe madomado ɖa me ɖe. Eye mu gblɔ nɔ va yi. Efutɔ stole, enemies stole a lot of people's destiny. Hallelujah. Le gbe madomado ɖa me ɖe. Efutɔ diverse, sorry, diverse a lot of people's destiny. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nɔvi, futɔ be problem alo the greatest problem ke futɔ sɔ da ɖi na mía Kristotɔwoe gbee nyi nukɔ o. Egbɔdzɔgbɔdzɔ, hallelujah. Gbɔdzɔgbɔdzɔ. Satana nya be ne mí gbɔdzɔ, míabe sɔme ke le fruitful, míabe sɔme ke nyɔ, míabe sɔme ke le klẽ, ela trɔ zu dak. Vɔa nye ku wòtɔ mazu dak o, mu nɔ te. Le Yesu be ŋkɔ me mle gblɔe, mle dza zu dak o. Mu ka leke futɔ le kpɔ dzidzɔ be ele nye kpakple wò vɔ o. Egbe le Yesu be ŋkɔ me, eka le tu le nye ku wò be destiny ŋuti. Gblɔ ɖe atraɖi be gbɔgbɔ le ge ɖe nye ku nye ku wò be agbe me. Mi le tso le Yesu le gbɔgbɔ kɔkɔe be ŋkɔ dzi. Et mi le push forward, mi le atteindre miabe goal au nom de Jésus. Gblɔ be amen le afi ko le. Praise the Lord. Hallelujah. Futɔ nya mi dzesi mi. Ne esɔ gbɔdzɔgbɔdzɔ na Mawu vi yawoa, esɔme nyuie ye nya pɛpɛpɛ Mawu ɖo ŋugbe ɖe na wo. Mawu, Mawu ɖo sɔme nyuie ɖe na wo. Sɔme nyuie la trɔ zu sɔme dak. Esɔme yibɔ, destiny yibɔ. Magaklẽ o. Ne wole gbɔdzɔ, ne wole wɔ numaɖinuwo, ne wole zɔ yakayaka, ne womle sɔ nua ɖo ɖe o. Vɔa le Yesu be ŋkɔ mi, mi kpɔe be plan. Ye mi nɔ te ɖe Yesu be ʋɔ me. Mi cancel futɔ be ɖoɖo le gaƒoƒo ya. Egbe elɔ wɔ ame le se vɔ ya ŋdi ya alo edepa afi ko le le gaƒoƒo ya. Yehowa Mawu dziƒo kple anyigba wɔla, ame nye ko mi xlẽ le Psaume 113 me, kɔkɔ boo wu dziƒo. Egbe dina gba kpɔna heaven. Mawu ŋɔe ke tsɔ be afɔ kɔ ɖe anyigba dzi. Ye mu gblɔna be nye ŋutɔ ŋgblɔna be ekeke abɔ me seɖoƒe mele o. Nɔvi, seɖoƒe manɔ wò yayra ŋuti o. Mawu ŋɔa le wò agbe me. Yesu ŋɔa le wò agbe me. Praise the Lord. Seɖoƒe leke be kɔkɔ nuwuwu le wo le unlimited. Me do gbe ɖa be nene wò agbe kple wò tsɔme la nɔ unlimited au nom de Jésus. Hallelujah. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Hallelujah. Míado gbe ɖa, míatɔ mínya viɖe viɖe míwɔnɛ. Praise the Lord. Hallelujah. Mo ka ɖe edzi be ame ɖe be destiny le kpɔ dzidzɔ le gaƒoƒo ya. Mo ka ɖe edzi be ame ɖe be dzi ke gbã. Ame ɖe ke gaɖo kaya me alo ke xɔ Mawu be nya ya be ŋtsa magba doe ɖa kpɔe edzi ko mi le. Ao, esɔ ke gbana maganyi kpɔ o. Wòla doe ɖa ku dzidzɔ parce que Yehowa yɔ dɔ wò esɔ me. Yehowa gbɔ agbe wò destiny le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Nɔvi do gbe ɖa kplɔ donye gblɔ bena ɖe Lord take away my destiny today from the hands of men. Nɔvi do gbe ɖa. Yehowa medo gbe ɖa be nàɖe nye destiny tso agbetɔwo be asi me nam egbe. Nɔvi agbetɔwo be asi me nye ku wo menya ame ko wole gblɔ. Biblia do kpe dzi na be xixea mea xixie ya me ɖe. Xixea le wicked. Meke woe le xixea me o, agbetɔwoe le xixea me. Nye ku wo menya no numero alo titre ko wole xixea me. Dze vɔ̃ dze vɔ̃ o. Nɔvi do gbe ɖa bena ɖe. Yehowa me do gbe ɖa nɔ sérieux. Me do gbe ɖa be papa take away my destiny. Nu ke mu biɔe wa from the hands of men alo of the evil one alo evil ones. Hallelujah. Nɔvi do gbe ɖa. Nɔvi do gbe ɖa. Take away my destiny, Lord, from the hands of men. Take away my destiny, Lord. Nɔgblẽ. Ɖe nye destiny tso agbetɔ wò nuwɔwɔwo ƒe asi me. Eko sɔe be yewolé nye étoile ɖe asi. Eko sɔe be yewolé ɣletivi ye ɖe asi. Eko sɔe be yewolé sɔnyeme ɖe asi. Ayayayaya. Ho radadabosha. Yekebregado shekatayabaya. Lendele kobragadusha. Nɔvi do gbe ɖa. Take away yabababasha. Mahekatubragadusha. Nɔvi do gbe ɖa. Yerandelebo shekababayanda. Take away my destiny. Take away my destiny from the hands of men. Today, Lord. Nɔvi do gbe ɖa. To ɖe ne ɖe ne ɖe ne ɖe ebe sɔme. Ne xɔ ebe sɔme tso agbetɔ be asi me. Ame ko sɔ be mu ble na wo. Ame ko sɔ be agbenye ble na wo. Ame ko sɔ be sɔnye me ble na yewo. Ye yewo sɔ asi sɔ tsɔe. Mawu me yɔ bena take away. Ɖe, ɖe, ɖe srɔ̃nye me tso agbetɔ ƒe asi me, tso xexea me fia ƒe asi me le Yesu be ŋkɔ me. Nɔvi do gbe ɖa. Hallelujah. Nɔvi gado gbe ɖa ke. Do gbe ɖa be my destiny shall not suffer affliction any longer from today. Nɔvi do gbe ɖa. Do gbe ɖa. Asɔ confession yo asɔ do gbe ɖa o va agblɔ bena ɖe. My destiny destiny nye. Me do gbe ɖa be o magakpe fu. Praise the Lord. O magakpe fu o. Hallelujah. Ado gbe ɖa nene. Shall not suffer any longer. Me do gbe ɖa alo me gblɔ nya ɖe lo prophétiser, déclarer, déclare, proclamer. Le Yesu be ŋkɔ me nye destin, nye destinée, nye sɔme, nye futur. Le Yesu be ŋkɔ me mle gblɔe le. Evinyewo be futur, srɔ̃nye ŋutsu nyɔnu be futur. E, míabe viwo wò ŋutɔ yɔwo. Nye ŋutɔ míabe destin, míabe destiny. Míedo gbe ɖa alo míeproclame, míedeclare, míedecree. Le Yesu be ŋkɔ me. Prophétiser, confesser. Le Yesu be ŋkɔ míenɔ te le. Míabe sɔme maga suffer any longer o la. No, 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 no. Ekpe fue didi. Mo dzagbagba, dzagbagba, dzagbagba. Ao Yehowa mu le dzagbagba ao vɔ egbe le Yesu be ŋkɔ me gblɔ nya ɖi la. E destin nye srɔ̃nye vinyewo tɔ, nɔvinyewo tɔ, nɔvi gblɔe, ŋutsu nyɔnu. Magakpe fu ke o. Tsɔ agbetɔwo, evoduwo, ƒomegbɔgbɔwo, eyometitiwo, exixie ya me yewo be asi me o la, nɔvi do gbe ɖa. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Nɔvi nagado gbe ɖa kpɔtia gblɔ bena ɖe I raise the altar of prosperity in my life today. Nɔvi gblɔe. Me raise altar. Yayra. Nuwo nyɔe. Eke continuity. Nuwo nyɔe ne nya gbe. Yayra ne nya gbe. Amenuveve ne nya gbe agbe didi lãmesẽ. Edzidzɔkpɔkpɔ ne nye ku nye ƒome vinyewo. Esrɔ̃nye ŋutsu nyɔnu. Nɔvi mu le gblɔ be míagblɔ ye. Evinye ŋutsu, evinye nyɔnuwo, evinye ŋutsuwo, nɔvi nɔgbe. Esrɔ̃nye ŋutsu nyɔnu meka kee le se nya yawo. Dzado gbe ɖe nɔviwo ɖe ta gblɔe. Le Yesu be kɔ mi raise altar. Me raise altar ne nye ku nya ƒea gblɔe. Continuity be altar. Ne vinye ŋutsu nyɔnuwo, esrɔ̃nye ŋutsu nyɔnu, nye ŋutɔ nya gbe, nɔvi nɔ do gbe ɖa. Egɔme be ŋutsu la te nɔ ka dzi fa, nyɔnu la te nɔ ka dzi fa, ŋuti ŋgblɔna nene. Praise the Lord. Me raise altar today. Na sɔme nyɔe nye continuity. Egɔme ma se mɔ dzi o, ma yi edzi aga yi edzi ke. Yayra nye la yi edzi la ga yi edzi, agbe lãmesẽ nye la dzi ɖe edzi. Le Yesu nu nyɔewo ɖeɖe sɔŋ. Me raise nu nyɔewo be altar. Na nye mawɔe la ɖe asi na generation nyewo la va kpɔ. Nye ma kuku kpata o. Oh hallelujah. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Míedo gbe ɖa le. Amen. Mawu ne yra wò. Mia nɔvi tata Faith be gbese wɔ mi le. Nɔvi no le kaya dzi. No egbe ŋtutu gbã wɔ ya ɖoe mea. Yo se nya Mawu be nya ya ne do dziƒo na wò. Yo dzi be yeasɔ ebe agbe na Kristo Yesu. Ne ba wɔ ebe agbe better. Ne ba ɖe ebe yebe yebe srɔ̃me tso futɔ le awadawo be asi me. Then ŋɖe kuku gblɔ nya ya kplɔ do nye ne dzro be yeasɔ yebe agbea na Kristo Yesu. Ehiã nɔvi. Gblɔ be ɖela Yesu meva gbɔ o. Medo dzesi be nuvɔ̃wɔlae menye. Eyata mese wo gbe eye metsɔ nye agbe de asi na wò fifi lae. Meʋu wò ŋkɔ la me alo meʋu me meʋu me o. Egbe be nènye nye Aƒetɔ kple nye Ɖela. Mebiɔ be nàva nɔ anyi ɖe menye. Nu ɖeka mebiɔ nye bena, menya be nyemedze o, eyata mebiɔ wò ʋu xɔasia. Papa tsɔ klɔ ŋutinye egbe. Eko nye nu la xe mɔ na yayra nyewo ve nunye. Wɔm yeye papa le gaƒoƒo ya. Mebiɔ be nàŋlɔ ŋkɔnye ɖe wò agbegbalẽa me Yehowa Mawu. Meda akpe na wò. Mekafu wò be nèwɔe wu le mebiɔ. Akpe be metrɔ zu ame bu sã, ame bu tovo, ame yeye tso fifia dzi yi mavɔ me. Akpe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me do gbe ɖa le. Amen. Nɔvi Mawu ne yra wò ame yi ke ʋu Kristo me Mawu ne yra wò. Nyateƒe nyanya yi ke do go le nu na wò. Mo nya be wosɔ edzi wosɔ kplɔe do. Eyi ɖe dziƒo. Ye according to Mawu be nya Biblia si be leke Mark be agbalẽ gblɔ. Dzidzɔ le dziƒo ɖe wò ɖeka ƒe be confession ko wòa ŋuti. Egɔ be exɔ wòa tuu. Mawu ne yra wò. Nɔvi mu vɔ o. Adzi Biblia be tsɔtsi nanɔ yi. Ole ɖo kame ole xɔ gbeɖoɖa enyɔ Mawu ne yra wò. Ye gbeɖoɖa ko le xɔ ya ela wɔe be dɔ le agbo me godo na sɔ ŋuti kɔkɔea na Mawu. Vɔa dzi Biblia be tsɔtsi nanɔ yi. Mawu ne do ŋusẽ wò. Oyra wò. Amen. Yesu lɔ̃ wò ye mía tsã míelɔ̃ wò. Medo gbe ɖa ɖe ta na wò ame ke ʋu Yesu me. Mebiɔ Mawu be asi netsɔ ŋuti wò. Eʋua ɖu dzi na wò. Megagblẽ wò ɖi o. Azɔli ke dzi wòtɔ ku Mawu ya, ko sɔ ɖokuiwò nɛ egbe, wò ŋutɔ le aɖia ɖase. Egɔme la nɔ gbɔ zã kple keli. Magblẽ wò ɖi gbeɖe o. Eŋutɔe do ŋugbe na mí. Ta Mawu Yehowa neyra wò. Eʋua ɖu dzi na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Ma míaxɔ yayra, dzɔgbenyui adze yowòme, wò amee le se ŋkɔnye. Amenuveve adze xɔlɔ̃ kpakple wò. Agbedi Yehowa tsɔ dzi ƒo na wò. Nɔvi Petato mu ko nu ɖe teƒe kpɔ o. Egbe le Yesu be ŋkɔme tsɔ yi mavɔ. Mawu ke nye ko mi va yɔ, mu nye ŋkɔnye me o. Ela ɖe ɖokui fiɔ. O la ko nu azɔ safrɛ. O la kpɔ dzidzɔ safrɛ. Ekawo tu Mawu be amenuveve sɔgbɔ na wò. Yi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Medo gbe ɖa le. Amen. Ne Yesu mu vɔ esɔ 5 heures du matin New York time. Nɔvi mía gado go le ka dzi. Kekea ne dze dzi nɔ. Bye bye.